Ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura ara i d-nḥawec i wass-akini n wass n ssebt, 10 cutamber 2022, s lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ taḥawact-akini ara d-yawin ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Llant-d kra n temliliyin ass-akini. Ad d-nawi ɣef uheggi i tettheggi la JSK i temlilit-ines ara d-yilin azekka dihin di tmurt n Sénégal, ilmend premier tour n la Ligue des Champions africains. Ad d-nawi diɣenni kra isallen sya u sya, ladɣa yiwet la polémique i yekkren ɣef lekdubat, lekdubat yettilin di internet. Tikkelt-akini tḥuz uya d asleɣmay i iruḥen sɣur la JSK, José Riga. Ihi, s lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ akkit ayakini. Qqimet-d yid-neɣ ad teslem ttfaṣil-nsen. Meɛlum, ad nebdu ihi s terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, i yettheggin dihina di tmurt n Sénégal, i temdint n Thiès, akka i s-qqaren, Thiès, i d-izgan ɣef lebɛid n 70 ikilumitren ɣef la capitale n Dakar. Donc, tettheggi dinna terbaɛt la JSK. Twalam tteswira-yakini i d-nexdem uqbel, anda i d-banen imyuraren n la JSK deg unnar ideg ara leɛben, annar iwumi qqaren Lat Dior Stadium. Lat Dior Stadium akini yewwi isem n yiwen n résistant asmi tekcem Fransa ar dihin ar tmurt n Sénégal. Le résistant akini iban-d mechur di teswiɛt-nni ar tura. Yiwen unnar yesɛa surtout la pelouse naturelle, donc d le gazon naturel yesɛa, i ara turar la JSK. D yiwen unnar yesɛan 15 000 imekwan, yettawin 15 000 leɛbad izemren ad ḥeḍren timliliyin. Donc, timlilit azekka ad d-tili normalement, niqal nekni nenna-d, parce que l'annonce dihin sɣur-sen nnan-d ɣef 5, yezmer lḥal ɣef 6 tmeddit ara d-yili. Ass-akini tella-d une réunion technique, akken d-twalam, ahat di tteswira-yakini ɣer deffir-i, la réunion technique i d-yellan. Surfet-iyi ad d-ssaliɣ, hop, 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 hop. Rwiɣ akk ddeɛwa dakini. Surfet-iyi, le direct tiswiɛin. Sxeṣreɣ akk timacinin. Voilà, tban-d, teffeɣ-d la communication n la JSK, tessufeɣ-d f la réunion technique kini. Voilà, iruḥ-iyi akk le système anda yeqqel. Voilà. Ah, c'est bon. C'est bon, rriɣ-t-id. Donc, la réunion technique i d-yellan ass-akini dihina gar snat trebbuyaɛ, tarbaɛt n la JSK akk d terbaɛt, bien sûr, n Casa Sport, Casa Sport, Casamance, i s-qqaren zik, tura Casa Sport SC i s-qqaren. Donc, ass-akini tella-d wayakini, akken tella diɣenni une conférence de presse. Surfet-iyi ad d-rreɣ ttawil-agi-inu ar dakini, axaṭer ur teffiɣ ara fell-i akkagi. Voilà. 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 Akkagi, akkagi ad d-afeɣ iman-iw cwiya. Voilà. Donc, nniɣ-awen Casa Sport, ass-agi tella la conférence de presse, anda i d-tban un peu spécial, nutni dihna, yella-d même cwiya, akka d-tettwalim ar deffir-i, un peu d'ambiance, leɣna, d winna takit i d-yellan dinna. D'ailleurs, ad wen-id-sekneɣ kan akka quelques images di la page Facebook-nsen, akka d-tettwalim dakini. Uqbel ad tebdu la conférence de presse, voilà, atah amek i leḥḥunt tlufa dihina. Balak ur ẓriɣ ara ma tzemrem ad tent-id-twalim akkagi. Voilà. Conférence de presse, yella-d cwiya ccṭaḥ d wayen t-ittabaɛen, surfet-iyi, ad t-sɛeddiɣ akkagi, balak ad s-id-teslem. La conférence de presse i d-yella wayakini, surfet-iyi. Voilà. Dagi, la conférence de presse, donc, i d-yellan dihina, s ccna, s winna, uqbel ad bdun lehḍra, wid i d-yekkan di la conférence de presse, donc, yella-d wayakini. Voilà. Ad nuɣal ɣer dakini, ɣer, balak ad wen-id-sɛeddiɣ les images de la conférence de presse di la page Facebook n Casa Sport. Tzemrem ad terzum ɣur-s, ad wen-fkeɣ le lien, le lien n la conférence de presse akini, surfet-iyi bac ad wen-id-sekneɣ l'image akini en direct dakini i tedwilt akini, surfet-iyi. Voilà, la conférence de presse, akka tt-id-tettwalim ɣer deffir-i, anda i d-wwin awal ɣef, ɣezzifet aṭas, aṭas i qqimen, aṭas i hedren. Donc, dayen, on n'a pas eu le temps bac ad d-nefk une synthèse n wayen d-nnan, mais l'essentiel, takini d la conférence de presse i d-yellan, iban dihina, yecba-d Rebbi d aselway n terbaɛt akini. Tzemrem ad terzum ɣer la page Facebook n, amek i s-qqaren, terbaɛt akini Casa Sport, anda ad txedmem kan Facebook/Casa Sport, sport au pluriel, ad ternum SC. Casa Sport SC. Umbeɛd ad d-teffeɣ la page-nni, ad tafem les informations akk, ayen yeɛnan akk tarbaɛt akini, d acu i ttheggin, la conférence de presse, d acu i d-yellan. Voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef wayen tettheggi am la JSK, donc, akkam la JSK, akkam Casa Sport. Nwala kan gar wid yerzan ar dihina i d-iḥeḍren timlilit akini technique, iban-d Mass Ayt Mulud Ǧaɛfar, acḥal aya ur t-nwala ara, donc, yella déplacement, ilaq kan ad d-nesmekti belli Ǧaɛfar Ayt Mulud d le représentant, l'actionnaire majoritaire n la SSPA, la JSK, u yettiki di le conseil d'administration n la JSK en tant que président, en même temps, donc président du CSA, en même temps, il est membre du conseil d'administration n la JSK. Voilà. Iḍelli nwala tteswira, yerza Yazid Yarican ar dihina, waqil iwet-iyi ubeḥri, ha? Ad ɛeḍseɣ. Ah, messieurs, tanemmirt-nwen. Donc, voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit akini. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen nniḍen. Iwet-iyi ubeḥri waqila. Voilà. Ad uɣaleɣ kan ɣer terbaɛt n la JSK i yerzan ar dihina ɣer Sénégal, ar tmurt akini, ɣer temdint akkin, donc Thiès, i d-izgan, akka wen-nniɣ, 70 kilomètres ɣef Dakar, la capitale n Sénégal. Donc rzan 23 imyuraren n la JSK i d-ikonvoki Moala, d netta i remplacen bien sûr José Riga i iruḥen. Donc ismawen-nsen d wid i d-tettwalim ar deffir-i, ḥaqiqa: Sidi Ṣaleḥ, Ḥadid, Bumeɛza, Gemrud, Geṭṭal, Craytiya, Ṣaleḥi, Ben Zayed, Suyad, Ṭaleḥ, Uqasi, Ḥerrag, Buxencuc, Manṣuri, Alili, Buɛalya, Sanugu, Ganina, Mwaki, Ben Saḥa, Nezla, Zerdum akked Watara. D wikini ara yuraren azekka, ça dépend ma ad uraren kra deg-sen, wiyaḍ, bien sûr, ur d-ttekkin ara, en fonction akken i ssawḍen, amek i heggan, ad iwali Moala, d netta axaṭer ibedden d coach adjoint, imi iruḥ José Riga, donc d netta i t-iremplasin. Voilà, nettkemmil. Ad nuɣal tura ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, anda ass-agi llant-d snat temliliyin, timlilit n Qsenṭina i terbeḥ zdat n Celɣum Lɛid sin yiswiyen ɣer ulac, tin n Cclef i ixedmen match nul nettat akked Paradou, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, lweqt ideg Biskra akked la JS Sawra atenta tturarent akkagi tura, mazal-itent ulac ar ulac, akkagi ssawḍent dqiqa, surfet-iyi ad ssaliɣ le résultat anda yewweḍ, dqiqa tis 50, mazal-itent ulac ar ulac snat trebbuyaɛ-akini. Voilà. Donc akkagi s les résultats-akini i d-yellan, mazal-d kan tarbaɛt-akini n l'US Biskra akked la JS Sawra. Donc le classement, bien sûr, CRB attan deg umkan amenzu, nettat tettabaɛ-itt-id CSC akked l'USMA, sɛant tesɛa tneqqiḍin merra, rebḥent tlata temliliyin, tlata temliliyin i yurarent, rebḥent-tent. Umbeɛd tabaɛent-d tiyiḍ, Sṭif sebɛa tneqqiḍin, Lbeyyeḍ setta tneqqiḍin, Cclef xemsa tneqqiḍin, Larebɛa rebɛa tneqqiḍin, PAC Paradou rebɛa tneqqiḍin. Donc deg plaṣa tmanya alamma d taneggarut, anda tella d Xencla, zdat cwiya, deg umkan wis 15 n la JSK, ur msebɛadent ara, yeɛni lḥaqiqa ad tafeḍ tella gar terbaɛt yellan deg umkan wis 12, tesɛa yiwet tneqqiḍt. Amkan wis 11 d wis 10 sɛant snat tneqqiḍin. Donc xas akka texṣer JSK tlata temliliyin iɛeddan, mais ula ara une grande différence par rapport à le milieu. Balak kan tlata trebbuyaɛ akkin, CRB akked CSC d l'USMA, d tikkin i irewlen yakan akka tesɛa tneqqiḍin ar zdat, beɛdent, donc ad yeṣɛeb, bien sûr, ad t-iqḍeɛ yiwen, surtout ma yella deg umkan aneggaru, am Xencla neɣ JSK, neɣ Celɣum Lɛid, Muludya Wehran, yiwet tneqqiḍt i tesɛa, Magra yiwet, Muludya Lezzayer, ḥaca snat tneqqiḍin, lweqt ideg nnan-ak aseggas akini ad terreẓ akkit ddunit. Donc d waki kan i nezmer ad d-nini ɣef le classement akini. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi ɣef yiwet la polémique i d-yellan ass-akini icudden ɣer José Riga. Qqimet-d yid-neɣ. Ih, akka, ass-akini yeffeɣ-d lhedra aṭas ɣef José Riga, asleɣmay n la JSK, i iruḥen, mi yefsex leɛqed-is gar terbaɛt n la JSK akked usleɣmay-akini n tmurt n la Belgique, anda xedmen-d, iban, ɛla kulli ḥal, nekkini imi t-walaɣ déjà di lmezwir, walaɣ l'entretien yeffeɣ-d mɛa ṣṣbeḥ, neɣ imahat deg yiḍ i t-id-ssufɣen, un entretien, lḥeqq-as, c'est un faux entretien, yeččur d les fautes. Nekkini walaɣ-t, ur umineɣ ara, ẓriɣ llan kra d ikeddaben professionnels, llan wid i d-iskadben, nekk fell-i f yiman-iw skadben, ishel lekdeb tura, wi ɛeddan ad yeskiddeb, wi ɛeddan ad d-yini kra. Donc ssufɣen-d akka un faux entretien ɣef José Riga, anda i d zeɛma yewwet-d i la direction, ur yemsefham ara yid-s, ad iruḥ ar la FIFA, et cetera, et cetera. Taggara, ass-akini, tameddit-akini dɣa, yella win t-ikontaktin, ikontakti-t kra ineɣmasen, gar-asen, bien sûr, Samir Leɛmari, d yiwen uneɣmas Liberté, Liberté xas yeɣleq, mais netta yettkemmil leqdic-is, akka d-tettwalim dakini, anda yedémonti José Riga, yenna-yas d lekdeb akk, tout est faux, fake news, totalement fake news, lḥeqq yebɣa ad d-yekteb totalement fake news, c'est même un vrai scandale. Akka i t-id-yekteb dihina, di la page ines, neɣ c'est par Messenger, neɣ yettaṣel yid-s, akka i t-id-yexdem dihina. Donc d lekdeb ayen i d-yeffɣen ɣef José Riga. Llan kra, c'est des spécialistes lekdeb, malheureusement. D aya akk i yeǧǧan lḥala autour de, yezzin akkit d trebbuyaɛ, ama d tarbaɛt n la JSK, ama d tiyiḍ, lekdubat akini ur d-ttawin ara lxir, amer d lebɣi leɛbad ad heddren ayen ṣṣeḥ. Tura ad yexdem yiwen un faux entretien, ma yesɛa aṭas i t-yettabaɛen, yezmer ad ten-influencer, nutni ad partajin lekdeb-nni, lekdeb ad ileḥḥu ar wayeḍ, mbeɛd ad uɣalen akk yimdanen ad ttikin i lekdeb-nni, ad skiddiben. C'est malheureux ar wanda i tessaweḍ lḥala. Donc d wakini i bɣiɣ ad d-awiɣ awal. Ad uɣaleɣ kan une dernière fois, ad waliɣ ma yella tamezwarut, ad waliɣ dakini, ur ẓriɣ d acu i d-yenna dihna Muḥend Saɛid Tiliwin. Vous devriez diminuer un peu la musique de départ. Bah, d acu ara k-id-iniɣ, c'est une façon d'animer un peu, de s'animer, donc nettanimi-d akken nezmer, ttawilat kan akka rudimentaires i s-ixeddmeɣ l'émission akini. Ur sɛiɣ ara tilivizyu tameqqrant, akka s-yenna winna, mačči d TF1 nekkni. Donc ad sneqseɣ, akka d asawen ad sneqseɣ, xas yeɛni ẓriɣ sneqseɣ, mais yetteffeɣ-d aṭas ɣur-wen. Au contraire, akka am ṣṣut-iw, ur ẓriɣ ara ma yetteffeɣ-d mliḥ ɣur-wen neɣ xaṭi. Ma tzemreḍ ad d-tiniḍ ma yetteffeɣ-d ṣṣut mliḥ ɣur-wen neɣ xaṭi. Kamal Bendadi, tɣelṭeḍ sur toute la ligne, nekkini ur ttnuzeɣ, ur ttwarahneɣ, ur lliɣ d yiwen, ur lliɣ contre yiwen. Ttrespektiɣ akk imdanen, imḍebbren iɛeddan, wid n tura, d wid ara d-yerzun. Nekkini xeddmeɣ leqdic-iw d ameɣnas, d aneɣmas, d ameɣnas n l'information. Mais d aneɣmas, d ajurnalist, donc xeddmeɣ leqdic-iw en tant que journaliste, ur zmireɣ ara ad sɛuɣ yiwen, ad t-ḥesbeɣ, ur sɛiɣ ara un intérêt particulier bac ad s-iniɣ ddiɣ d wa, neɣ ddiɣ d wa, neɣ bɣiɣ ad dduɣ d wa, neɣ ad kecmeɣ d wa, xaṭi takini ur ttekkiɣ ara deg-s. Voilà, ma yella kan keččini, balak tuqmeḍ, tinna d ccɣel-ik. Wid i d-ikeččmen di la chaîne-nneɣ, nekkni, mada bina, ma tkecmem-d, ilaq ad d-tefkem votre point de vue honnêtement, mačči les provocations neɣ les accusations gratuites, neɣ ad ɣ-tessawim deg iḥricen n tsertit neɣ ur neqbil ara, xaṭer nxeddem ɣef le sport, ad neqqim kan di le sport. Voilà, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini. Nniɣ-awen ad uɣaleɣ ad waliɣ le résultat n temlilit yellan gar ass-akini gar Biskra, ad t-id-nwali ɣer wanda yewweḍ. Ass-akini diɣenni ad turar normalement CRB timlilit-ines, nettat akked Bo Rangers n Sierra Leone. Bon, attan dqiqa tis 60, Biskra akked la JS Saoura mazal-itent ulac ɣer ulac. Ad nuɣal ɣur-s, bien sûr, azekka. Ma d ayen yeɛnan le CRB, ad nwali CRB ma yella ar wanda yessaweḍ résultat, ma fkan-aɣ-t-id di la page akini i ttkonsultiɣ, ttaken-d les résultats akkit un peu partout dans le monde. Donc ttṛajiɣ ad d-tali la page anda ad nwali ma yella ar wanda tessaweḍ terbaɛt n CRB ara yuraren ass-agi nettat akked Bo Rangers n Sierra Leone. Mazal tugi ad d-tali la page, donc voilà, surfet-iyi dqiqa. Bo Rangers ur d-yeffiɣ ara kra, ur d-yeffiɣ ara, il n'y a rien, ulac acu i d-yeffɣen ɣef temlilit akini ara d-yilin ass-a. Azekka ad turar la JSK. Voilà, d acu ad d-nawi akk les résultats azekka, bien sûr, ad ten-id-nesdukkel, ad ten-id-nawi. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen, pratiquement c'est tout. D aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ttwaliɣ Ɛimad Muḥ yenna-d 0 à 0, tanemmirt-ik. Mazal j'ai pas, ur ssawḍeɣ ara ad vérifier de source officielle. Imi d-tenniḍ Ɛimad, est-ce que 0 à 0 ifuk le match? Ma ifuk le match, ini-aɣ-d. Ma ur ifuk ara, ma tzemreḍ ad tceyyɛeḍ un message, ma yella ifuk le match neɣ xaṭi. Tanemmirt-ik. Ur ttkupiɣ ara ma terriḍ-d, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ ma yella le match ifuk neɣ xaṭi.